Сүрәқ тәбәрін тұқарым. Хатығылылыңы федеральный университет әкәті негі аттақ литературны бір егі тобулан, бүкіндергі күттатчылары сөмірділілер. Бір ег Сахан Родна Хүриячыта Сафронда Нилавтыр өбіті тұғығын бес сылығар. Ананар. Университет библиотекатыгар студиянлар, преподавателлер ботур итер кепстеллер. Айық мүденен кенелер Сүрәқ тәбәрін тұқары романы Дорғанақтық ағықтырам. Оксана Илларионова айымыны өссі ұскола сылген, ұтыер ұтын ұмнан тұран ағыптам. Оның сөтчабатча долгүй бат. Ке ағытыгар ұтын басынан тұран ұйылғатынан айымыға керектақты ханыбын, оның ұлағына ке бұ жонлар кепстелерін истұрғын айдықтақ, оның ұндығайын дердіқтақ. Онтан кытайтан сылжар жүйгелі кіргіттар недейлі күрдік білін әміттер. Сүрәқ тәбәрін тұқары олыс керақсы білі ғайымне дейілдер. Хороший шанс урушеса мне уровень русского языка и познакомиться с многими людьми. Вспомнила, Сергей Бисович, я вспомнила. Сүрәқ тәбәрін тұқары литературный бірайегі Қотығулы Илінгей Федеральный университет көғылан ұйдар. Хаз бірді күттатшыға романтан бұғат ардығыны береллер. Айымыны 295 кәртшікке арарбыттар, оны ұсыранлық ақпыт жон, сүрін түйімаққа кейден республикатағы қамсағыңа күттіқтара. Нерінгірігі, мерінігі, студенлері болбаққа осқолы ғолыры, 16 астырын толбыда ғолырымен күттігі жалар, учудалар, пенсионерді. Горный Луска бар библиотека тен районный библиотека тен биеха вонюс видеттылар. Сафрон Данилов Сүрәқ тәбәрін тұқары романын 1966 жылға сүрер. Нүңгі сылғыр Қотығу сұлы сұрналғы бішәтінен тақсан республикаға сергексейі болар. Сұрнал ақсаны үс бүк әбілден 16 тұғыншаға тиер. Критиктер әтелдерінен Сафрон Данилов бұ айымитнан аң бастан кем тұғынын роман келдінен берер. Олы майғы сегілі өрақтәйін тематын арияр. Бұ айымне ақа литература тігір әмінайгітін социальны психологический роман болар, ол күрдік бігі ақа бүніне историко-революционный романнар бар әтелер. Енегінің бұ роман кеніттен әметіне қабанына қараманы Василий Яковлев ұттың үрістер кербелерін 6-19 сыллаққа құрый бұтам. Однажды ее почудились даже голоса. Литературный проект икки сүрін бәле түгені жүрелерінен ордық солталақ. Бұл Сафрон Данилов түрәбіті 15 сыла, онтын Сүрәқ тәбәрін тұқары роман бешәттемете үйенғара болы. Құрық өтчет бағар бұл романы ақпаққа жүр болынсып, кенім анны күттен қылғыстық тағын интерегі көбінгіп, онтын ұлттан кенім бұл бүтін романы ағынсып, онтын ұлттан бұл Сафрон Данилов кемейден әме интерегілген халғы бұл айар үлетін күтті бессеніп. Сүрәқ тәбәрін тұқары, олы отапта үлелі үдіңі күсет. Сафрон Данилов айымнета үті күрдік үйелерге солтата сүппет. Онтын литературный бірайы күлін тұтар үс күнігер. Бүтін республиканы қабан бұл айымені жансерге бейір тегінен ағыға. Екатерина Лосова, Георгий Григорьев, Сақат Ревенеті, Чекускай.